ni ko sa rui vakusakusa dina ki bulubulu. Ra rogo kidacala na weka ka vakacuvaulu ni yagomu sa vakaleleci sara ki Koromomu. Tusiti mo vakau ki Lautoka mo na laki sele. Tau na lewa ni vuniwai ena vuku ni ka kece. Ni nomu waqa sa dede koto e wai kei na kele, ka me siga vata ga oya mo sa buluti ki na qele. Era veitagici nomu itokani ni o sa lako, nomu veitinani o cei mai qai saumi taro. I sema dra kece Drekeniwai kei Nadro, vakabibi vei iratou na itokani e Colorado. Au mosita nodra lolosi na mataveiwekani, ni ra oba na idivi vei keimami, qai caubena oqo na salusalu ni kena tagi. Vakarau me tini na yaluma kei na mosi qo, ni sa vakalesui tu na soso, na soso ga kei na soso. Me nomu na marau ki vua noda idrodro, ka lougata o koya sa mate ni tu vata kei Karisito. Meu tinia na vakamoce meu vakaleleca, moce vakadua sa kenasa, isa ko sa sega. Meda qai lai sota kei Vuniga Sauleka, Wainimata Tovuloni, mai vei Richavale Bera ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na dovoci tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Koya na noda serekali namaki mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua. Ko ni gole cava vola na nomu serekali, email taka mai vei au maria@vitifm.com.fj. Na namaki.